В 12-й школе провели вечер памяти выдающегося деятеля национальной литературы Исидора Козаева. Стихи поэта, пронизанные особой, поэтически проникновенной любовью к родине, прозвучали из уст подрастающего поколения не менее искренне, чем это предопределено самим Козаевым, что говорит о неувядаемости силы его поэзии. Человек, обстоятельно передавший важное, истинное и своевременное через силу слова, поэт, тонко чувствующий связь времен и эпох. В его строках невероятным образом прошлое ищет подтверждение в будущем, отметили организаторы вечера. Год юбилейный. Ему исполнилось бы 95 лет. Были в республике проведены творческие вечера, провела Национальная библиотека имени Анахарсиса, провел университет имени Тибилова, и мы присоединяемся к тем, кто сегодня неравнодушен к поэзии этого гениального поэта. Ды рцыдтӕ абон мӕнӕ разӕй, Уӕд дӕ фӕндаг тынг зын ӕмӕ дард, Айхъуысти ӕрвнӕрӕгау Кавказӕй Дзыллӕты дӕ сӕрибары зард. Диссаджы ирон фӕндыр ныззӕлыд, Раргом кодта адӕмтӕн сӕ рис, О Къоста! Ирыстонӕн дӕ фӕзынд Ног заманы хурыскаст уыдис. Исидор Козаев – один из самых ярких поэтов, стремительно ворвавшийся в остинскую литературу в середине 20-го столетия. Именно тогда в лице Козаева остинская литература обрела еще одну яркую, негаснущую звезду национальной поэзии. Со своим уникальным почерком, неповторимым слогом и глубоким осознанием того, что талант при его наличии необходимо использовать во благо своего народа, потому что ему этот талант и принадлежит. Уарзын цард, йӕ уырдгуытӕ, йӕ хӕрдтӕ. Бавзӕрстон йӕ циндзинад, йӕ зын. Куы лӕджы дыккаг мадау фхӕрдта, куы йӕ армы цӕхх ӕмӕ кӕрдзын. Ацу ӕмӕ ма рцу ыстӕрты, цал хатты фӕндараст кодтам мах. Куы нӕ цард цӕхӕр арты ыстъӕлы, куы ныззилы иннӕрдӕм йӕ цалх. В инсценировке по мотивам произведений Исидора Козаева ученики школы со свойственной их возрасту непосредственностью, но в то же время с неподдельной искренностью попытались отразить смысловую нагрузку, заложенную автором бессмертных строк. Гусь, а я тебя все-таки не спросил, кто ты, откуда, куда путь держишь? Зовут меня Виктор, красноармеец. О, Только с фронта вернулся. В первые дни войны был тяжело ранен. Ухаживала за мной девушка, осетинка. это дело. В каждой строке из-под своего пера Исидор в свое время вложил смыслы с отражением серьезных посылов к истории, времени и людям. Работая в областном радиокомитете, редактором отдела культуры газеты «Хурзарин», Козаев так же, как и в поэзии, был убедителен в публицистике. Авторские циклы литературных передач на радио. Его перу принадлежат десятки очерков о выдающихся писателях, своих современниках. Исидор шохам ирон уыди, ӕцӕг ирон, ӕмӕ кӕсы мӕ хъуыды кӕнын, зӕгъын, тӕхуды искуы се цӕг фенид. Вот ахӕм сыдӕр, молодцы, стыр бузныг сывӕллӕттӕ, лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ. Сценка дӕр тынг дзӕбӕх уыди, просто ну тынг. Везде, куда бы ни кинула его судьба, в каждой сфере деятельности Козаеву удалось заслужить уважение и любовь окружающих, их беспристрастное признание. Друзья, соседи и просто знакомые по сей день отзываются о нем с особой теплотой и почтением. Исидор ҷеведи, Нафи ҷеведи, Зугати Георги ҷеведи, Теете Герасыл Бурты Хазы Умар, ма мен содум, ма арвести озадум, дамр бахас вожатам, ма намил бинати мусхвене, ма леппутам, взум фестивед ма қалабо карднш. Ma nem üzerülnek sargi ma ögye balkon rakar kutta. Ma qalabo kanut. Isidor kustatami. Isidor alçider aftazıttay. Nakan yirestune kemderitler aftazıttoye. Mermester bedi Isidor zağının dermişi. Farskiyan farskiya çine kutta dun derezittoy me orsuman me. Ha hamadi ma hudi akhi warzit kutta. Noch ma hafta kosti mer şave yusadoz ma vox. Ya fır khoji ma ya zonda mendey. Isidor ma zonda mun ma boşa na qodi. Şamaya mufta boşa ve me bo farsa Isidor kut bokam ya khada gezet da ma da bawrat toyt. Hafta da dashun gerbotach toyt ma den duwertan khos zahtoyt ma da gotches bottoyt. Ju şavna na khudi Isidor bokhos mkan ya khada ge khot di si khos ke khodi savi. Исидор Козаев был и остается даже после смерти ярким примером поэта, усердно самозабвенного деятеля национальной литературы с неприходящим нравственным влиянием на умы и сердца многих поколений читателей. Как отмечают благодарные читатели до сих пор, его творчество – это не просто звуки и слова, а душа Осетии, настоящая, щедрая, великая. Ӕз ма скъолайы куы куыстон, уӕд Исидорӕн иу чиныг, йӕ чиныг хӕрзбон, зӕгъгӕ, рацыди. Ӕмӕ уый уыди, ӕвӕццӕгъты фӕзӕгъын байдайын, бирӕ поэттӕ Ирыстоныл дзурынц, Ирыстоныл зарынц, фӕлӕ мӕм-иу афтӕ касти, цыма Ирыстонӕй рӕсугъддӕр, мӕ зӕрдӕмӕ хъаргӕдӕр йӕ райгуырӕн къуымыл ничи зары. Ӕмӕ уыцы хӕрзбонӕй уагътон-иу ӕз конкурстӕ, чи йӕ хуыздӕр бакӕсдзӕни. Козаты Исидоры сфӕлдыстадмӕ сӕрды стыр ахсджиаг бынат ахсы. Мӕ уарзондӕр поэттӕй сӕ иу. Ӕмӕ мӕ бон нӕ вӕййы, цӕмӕй йӕ кой куы кӕной кӕмдӕриддӕр, уӕд уым мӕ зӕрдӕ ма суынгӕг кӕна, мӕ ма бафӕнда, цӕмӕй йӕ мӕхӕдӕг фенон. Исидор кӕд ӕй сӕрды нӕ зыдтон, уӕддӕр ӕй йе сфӕлдыстадӕй зонгӕ кӕнын йемӕ куыд поэт, куыд адӕймаг, куыд удгоймаг. Ӕмӕ уый базыдтон бӕлвырдӕй, ӕмӕ Исидоров кӕй уыдис ӕсӕг лӕг. Изучением литературного наследия выдающегося остинского поэта учителя рассчитывают раскрыть своим подопечным историю Осетии и остинского народа, пережившего немало горя, но не сломленного, что отчетливо подтверждается тем, что среди нас жили и творили такие люди, как Исидор Козаев. Лена Газаева, Замат Кудзиев, информационный выпуск сегодня.